Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zaten cibai. Tuini May ni 16 zan lamah thuthang thannak kan nei sal ding ih kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. 2024 May ni 16 zan lam ih kan run than dingmi thuthang pawl cu CNA le ṭangrual pawl kom in Tonzang ralhrang sakhan an va kap. Kanpetlet peng ih raltlan minung 38 ralhrang pawl in an kai. Tamu peng ah tualsungmi pathum palpua bom pal ngah in an nunnak a liam. Yi-U peng ah ralhrang in tualsung mino 80 lenglo ralkap ṭuan dingah an kai zo timi pawl an si ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm dingah kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut ding. CNA le ṭangrual pawl kom in Tonzang ralhrang sakhan an va kap. Chin ramkulh saklam ih um Tonzang khuapi ralhrang sakhan cu CNA ih hohami hriamkai pawl kom in tuini ah an va kap thu CNF CNA thurel theinak ṭuanvo neitu Salai Ṭhet Ni cun simnak a nei. Tuini May ni 16 zing lamah Tonzang khuapi ralhrang Khalaya 269 sakhan cu CNA kilhimnak lam Wenci zung kut hnuai ih um Chin hriamkai pawl kom ṭangtlang in an va kapmi a si, tiin Salai Ṭhet Ni cun a sim. Tonzang khuapi um ralhrang Khalaya 269 sakhan kan va kapmi a si. Zinglam ihsin kan va kap thok ih ralhrang lam in vanzam thawn bom voi thum an ra thlak. ZRA thawn kan kap awmi a si lo, tiah a sim. Ralhrang lam in jet fighter hmangin bom voi thum tiang an ra thlak nain mipi ralkap lam in siatsuah aw an um lo, tiin Salai Ṭhet Ni cun a sim bet. May ni 11 ah Tonzang peng Lungtak khuasung ah ralhrang in vanzam thawn ralthuam thlaknak an rak nei ih Khristian biakinn pahnih le tualsung mipi cennak inn panga a rak siat. Kah awknak suakmi ruangah Lungtak khua le a kiangkap khua dangdang ihsin tualsungmi 1000 lenglo beunak hawl in ral an tlan thu thei a si. May thla ihsin Tonzang khuapi palik sakhan kiangkap ih um tualsung mipi pawl cu kah awknak thawmvang ruangah a kiangkap khua dangdang ah an rak tlan zo. Tonzang peng mipi umtamnak khuasung ih kap awknak suak lo dingin May ni 3 ah khuanu khuapa le biaknak lam saya pawl in dilnak an nei. Cuih hleiah CDF Tonzang khal in nitlaknak lam tlangtluan ih ralrelnak cu tualsung mipi siatsuah ding lam si loin ralhrang le an lamṭang pawl thianfainak dingah a si, tiin May ni 7 ah ca an suah. Tualsung mipi pawl ruahnak hruai peng dingah in urkang ding ih ra an si, tiin thuhla a um ih curuangah tu vekin mipi lam in ca kan suahmi a si. Kannih mipi lam cun tualsung mipi siatsuah ding si loin kilhim kan tummi a si, tiah CDF Tonzang thusim theinak ṭuanvo neitu Salai Thang Suan Mung cun a sim. Chinland Council kut hnuai um hriamkai pawl kom cu tualsung mipi kilhimtu an si ih mipi siatsuah tumtu pawl ih cangvaihnak zum lo dingah CDF Tonzang cun ca an suah. Tonzang peng Lungtak khua May ni 11 simlam khalah ralhrang in vanzam in bom an thlak ih RC biakinn, ZRB biakinn le inn pali a rak siat. Kah awknak a suak ding tiin thuhla an theih cia ruangah an tlan cia. Vanzam in bom an thlakmi ruangah thi le hriamtuar an um lo, tiin tualsungmi pakhat in Zalen Thuthang hnenah a sim. Kanpetlet peng ih raltlan minung 38 ralhrang pawl in an kai. Chin ramkulh Kanpetlet peng ih kah awknak ruang ih raltlan tualsungmi minung 38 cu May ni 14 ah ralhrang in an kaih thu tualsung mipi pawl hnen ihsin thei a si. Kan dung naite ih suakmi Kanpetlet peng Cindwe khuapi ih kah awknak suakmi ah ralhrang in Cindwe khuapi kiangkap ih um khua dangdang ah bom an kap suak ih tualsung mipi hramlak hmun dangdang ah an tlan suak ih beunak hawl minung 38 cu ralhrang pawl in an va kaihmi a si, tiin tualsungmi pawl cun an sim. Cuih hleiah ralhrang pawl ih kaihmi zohman an pehtlaih thei hrih lo ih tui dinhmun ah khua dangdang ihsin raltlan an um bet vivo thu thei a si. Kan dung naite ah ralhrang le Chin unau karlak nasa zetin kah awknak a suak ih April ni 29 ah Cindwe khuapi cu Chin unau operation hmin in an rak la thei. Chin ramkulh Kanpetlet peng ah ralhrang pawl umhmun khuarnak le vanzam thawn bom thlaknak ruangah dothlengnak kum 3 sungah tualsungmi minung 10,000 lenglo raltlan an um ih bomnak pekmi a mal ruangah harsatnak an ton thu thei a si. CDF Kanpetlet ih dothlengnak kum 3 a kim ni May ni 13 ah Kanpetlet tualsung mipi pawl ih tuarnak dinhmun an tarlanmi ah Kanpetlet peng mipi kilhimtu pawl kom ih an ngantelmi a si. Ei in le thuamhnaw bomnak pe theitu pawl kom an um lo. Mahten todel awk a ṭul. A caan ahcun NGO pawl kom fate deuh pawl an ra ṭheu. Harsatnak tam zet a um, tiin Kanpetlet peng mipi kilhimtu milai zawnruahnak zung ih ṭuanvo neitu cun a sim. Kanpetlet peng ih raltlan pawl in ei in le thuamhnaw bomnak an ṭul hleice ih sivai bomnak khal tu hnak ih tam sawn an ṭul thu thei a si. Fur a thlen len lamzin pehtlaih awknak a har vivo ih tualsung mipi pawl in harsatnak an tong bet ding tiin Kanpetlet peng milai zawnruahnak zung cun an sim. Bomnak petu pawlkom an mal ruangah a pehparmi peng sung ukawknak milai zawnruahnak thawn ṭangtlang ih bomnak pek ding a duh um. A rei hlanah cazir kum khal an thok sal ding. Tuah raltlannak khal a rei vivo ih cazirnak lam thawn pehpar aw in bomnak tam zet a ṭul tiah an sim. Inn le lo suahsantu minung 10,000 lenglo ihsin minung 5000 hrawng cu Saw peng sungah beunak hawl in an um thu, minung 3000 hrawng cu Cindwe khuapi kah awknak ruang ih raltlan an si thu thei a si. A dang minung 2000 cu hramlak le lo lakah siseh, kah awknak a suah hlan ih khuate hmun dangdang ih rak tlan cia an si. Dothlengnak kum 3 sungah ralhrang pawl umhmun khuarnak le vanzam hmang ih ralthuam kapnak, mawhnak nei lo tualsungmi nunnak liam minung 11 an um zo ih CDF Kanpetlet ralkap minung 28 an nunnak a liam. CDF Kanpetlet le Kanpetlet Pa Apha pawl cun thuneihnak latu ralhrang pawl an va donak ah lungrual zetin ṭangtlang in an va kah thu thei a si. Tamu peng ah tualsungmi pathum palpua bom pal ngah in an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Tamu peng Myotet khuapi Muilin khuasung ih tualsungmi pahnih cu khuasung an ra tlun lamah palpua bom pal ngah in an nunnak a liam thu thei a si. Myotet khuapi mipi hriamkai pawlkom lam in an lak ngah hnuah ralhrang tlansuak pawl ṭih in Muilin tualsung mipi pawl in khuasung an suahsan. Tualsungmi pahnih cu thil ṭul la dingin May ni 14 zingah khuasung an feh ih nazi 10 kiangkap ah palpua bom pal ngah in an nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Tamu peng nisuahnak lam ih um Sayasan khuasung khalah kum 30 mi in May ni 15 zinglam ah palpua bom pal ngah in a nunnak a liam. Nunnak liam tualsungmi cu a dang minung pathum thawn caw an hawlnak ah ralhrang pawl ih kammi palpua bom pal ngah in a nunnak a liam thu Sayasan tualsungmi pawl in Zalen thuthang ah simnak an nei. Nunnak liam cu Khampat khuasuak a si ih a hnaṭuan ruangah Sayasan khua ah kum 10 lenglo a um zo thu thei a si. Kachin ramkulh, Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen le Mandalay ramṭhen ah May ni 9 ihsin May ni 11 tiang ni thum sungah ralhrang pawl ih ralthuam tum kahsuahnak, vanzam hmang ih ralthuam thlaknak le palpua bom pal ngah ruangah nunnak liam minung 96 an um ih minung 60 lenglo in hriamhma an ngah thu thei a si. Cuih hleiah Tamu peng Myotit khuapi ah May ni 7 zinglam nazi 5 in May ni 11 zinglam nazi 10 tiang kah awknak a suak ih mipi ralkap ṭangrual in khuapi an laksak thei. Sagaing ramṭhen Tamu peng Myotit khuasungah May ni 7 ihsin May ni 9 tiang ralhrang le mipi kilhimtu karlak kah awknak ah tualsungmi tam zet cu India Myanmar ramri lamah beunak hawl in an tlan thu thei a si. Myotit khuapi cu Tamu ihsin peng 30 hrawng hlatnak hmun ih um a si ih Tamu Khampat lamzin khar a si ruangah Tamu khuasungah thilri man a kai thu thei a si. Tamu Khampat lamzin Panta khuasungah 2023 October thla ihsin ralhrang lam in lamzin an khar ruangah Tamu khuasungah thilri man a kai ih tualsung mipi pawl in harsatnak an ton thu thei a si. Cuih hleiah Kali Tamu lamzin khalah kah awknak boruak a sosang ih lamzin hman a theih nawn lonak kum tel a rei zo. Yi-U peng ah ralhrang in tualsung mino 80 lenglo ralkap ṭuan dingah an kai. Sagaing ramṭhen Yi-U peng ah ralkap ṭuan ding ih ralhrang in an kaihmi zaten mipa 80 lenglo an um zo tiin tualsungmi pawl cun RFA thuthang ah an sim. Ralhrang in 2024 February ni 10 ih ralkap ṭuan ding dan an phuan hnuah Myanmar ramsung hmun dangdang ah ralhrang in khuasung inn ah lut in mino kaihnak an nei ṭheu. Myanmar ramsung mino tam zet ramleng fehsuak le mipi ralkap ih lut an um ih khuasung ah tleirawl mipa hmuh ding an mal vivo. Ralhrang pawl cun an sungkhat pawl hnenah harsatnak kan lo thleng ding tiah an hro. Ralhrang in tualsung mipi an kaihmi pawl lakah mino tam zet an tel ih Myanmar ramsung ah ralkap ṭuan ding ih mino an kaihmi pawl cu ralhrang in an sungkhat pawl thawn an pehtlaih awkter lo tiah an sim. A voihnihnak ralkap training hrang Paku ramṭhen nitlaknak lam ih um peng pali ihsin phunsang tlawngkai lai minung 100 kiangkap cu ralhrang in an kaih thu tualsung mipi pawl cun May ni 8 ah RFA thuthang ah an sim. BACS in April ni 13 ih cazin an lakkhawmmi sungah ralhrang in 2024 February ni 10 ih ralkap ṭuan ding dan an phuan ihsin Myanmar ramsung um minung 5000 kiangkap cu hmun 15 ah training pe in an kuat zo tiin an sim. 2024 May ni 16 zanlam ih kan run than theimi thuthang pawl cu hi hmuah an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaitu mipi nan zate parah kan lungawi. Kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm dingin kan lo sawm bet a si. Nan zaten mangṭha.